este, Daniel. A veces sigo el impulso de mi propia voluntad y no Un regletillo, mira que Dame. ¿Qué quieres, Bra? Pan. Me gusta mucho el reguilete. No, este. Ese de nenita se lo mandó su mamá. Qué bien, ahí guárdamelo. ¿La mitad? Sí, traigo las otras. No me importa. Sí, tú cómete las otras, Bra. Entre tú y yo, si quieres. Es que nosotros estamos a dieta. Entre tú y yo. Tenemos que comer integral, hija. Es de dieta, es de dieta. ¿Ustedes qué andan buscando? Coral García. A YouTube. Como vieron pura harina, por eso compramos integral. Mi tía. ya esté en su lugar, tu rostro No, yo, ¿verdad? A ver, dame eso. podré mirar. A ver, está buena, la verdad. Estará. Amén. Mira, hermanos, este coro está bien bonito. Yo con este me siento bien contenta cuando lo canto, me lleno de gozo y espero que también ustedes se gocen cuando lo escuchen. Pues yo creo que a todos, que el Señor les bendiga y para la otra voy a cantar como Chayito Valdés. ¿Quién es esa? Ah, sí.